good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang hapot, dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Alright, balik kita mga tugang sa programa. 7:41 o 42 na po ninaga. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po mga tugang taghapot lang. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong isyu masolusyonan, asin ang sarong problema malinawan. Siring man mga tugang, ang mga isyong yan dapat po masabutan kan mga namamanuaan. Yan, di ba? Kaya po, ngunya na pagkaaga, mga tugang, kaiba ang lalaking hindi inuumaga sa saydong programang anhapot sa DCGB Radio. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, arog kang cirrhosis, asin iba pa, pwede mag-apektar po sa tuyang atay. Siring man mga tugang, pwede man na mapugulan ang paghubag kayan. Sa paagi po, pag-inom ng Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Silimarin kang Liver Aid, igwa po na antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa daw na pag-inom kang Liver Aid. Mga tugang, pwede pong mapugulan o pwedeng mapugulan ang danyo sa atay. May bisyo ka man ora, mahilig ka man uminom o dai, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Alright, sige. 7:41, kasabagong 44 na pala, 7:44 nin aga. Kasabago, mga tugang sa tuya na Morning Hirit program, may mga report ang sa tuyang mga pag-iriban na nangangapudan na riparuhon databi kan mga ahensya de gobyerno ang presyo kan mga produktong petrolyo. Ay, sorry. Hindi produktong petrolyo. Produktong agrikultural. Imagine ang tinapapalan dyan sa ibang merkado, 400 ang kilo. Ang sibuyas, garo nag 200 pesos ang kilo. Buda sa report kan mga pag-iriba ni Jimmy. I do not know kung ano po ang resulta ka ini. Tabi sa ibang mga merkado, diyan po mga tugang sa satuya na palibot. No? Dahil lang kayan, mga tugang si Senador Bam Aquino, mga tugang susugduman sa iyang pangapudan, ang satuya tabi na senador kang Pilipinas, nangapudan mga tugang sa gobyerno. Tamang-tama ini, nasa tamang timing sa pangapudan po ng Senador Bam Aquino. Nangapudan po sa gobyerno na dapat daw bukudon ang mga negosyante na balgar, mga tugang sa pigaapod na price freeze na inisyukan sa tuyang gobyerno, may kinaraman mga tugang sa uminaging kalamidad. Base po sa pahayag ng senador, nangapudan ini sa gobyerno na dapat daw padusahan ang mga negosyanteng pwedeng nagsasamantala sa danyos na winalat mga tugang kan bagyo sa iba-ibang parte kan sa tuyang nasyon. Sa pagkasabi na dapat daw nadagdagan pa ang pagtios kan mga apektadong dahil na dapat nadagdagan sabi kan senador, dapat na dapo pagdagdagan mga tugang ang pagtios kan mga apektadong mga Filipino. Diba? Ginibo na kinong pangapudan matapos mga tugang magdeklara si Presidente Marcos nin state of national emergency kung saan ipinasunod po ang nationwide price freeze sa mga panginot na mga barakalon. Sa irarom kang proclamation number 1077, ipinahayag niya na ang gobyerno dapat magpataw ng price ceiling sa mga panginot na barakalon as in prime commodities na nagpapasunod mga tugang in action laban sa profiteering as in hoarding. Sigon kay Aquino na pangduwa daw sa 2020 na arambaga po nindo na si Aquino, mga tugang number 2 ini, kanuminagi pong election kan taon 2026 sa senatorial race, na dapat daw nadagdagan nin atensyon kan sa tuya na o dapat tawan in atensyon kan sa tuyang mga kababayan
Dapat po tawan yung tensyon kan sa tuyang mga kababayan ang nawara na mga pagrugaring asin mahal sa buhay dahil sa bagyong Tino asin Juan. Siring man nangapudan po ang senador sa Department of Trade and Industry asin iba pa na ahensya na mahigpit na ipasunod ang price control measures, particular na po sa simento, simento, GI sheets, mga hollow blocks, asin iba pang materyales sa construction na kaipuhan ang mga apektadong Pilipino para sa giraray na o nakaipuhan kan mga apektadong Pilipino para sa giraray po na makapagpatindog nin mga harong. Nangapunan man si Aquino sa publiko na dapat mga tugang ipaabot daw sa mga ahensya ng gobyerno ang mga negosyante na nagsusunod sa price freeze para sinda mapanimbag kan sa indang pinagigibo. Mientras tanto, tinawanin doon mga tugang ni Aquino na ang pangangaipuhan daw para sa epektibo asin pangmahaluyan na solusyon sa pagbaha para maiwasan ang kapareho nin kalamidad sa mga maabot na aldaw. Inot nang nangako si Aquino na dahil mapundo sa investigasyon, may kinaraman sa anomalya sa flood control projects kasabay ang pagasabing dapat na padusahan ang mga responsable asin mabawi ang pondo kan gobyerno. Kanong minaging Hulyo, mga tugang inot na pong nag-file si Aquino din sa wrong resolution na nangapudan sa Senado na investigaran ang flood control projects kan gobyerno. Bilang siya ang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, midbid man si Aquino na ipinaglaban kay ng libreng edukasyon, pun pa as kayto asin hanggan sa ngunyan. Alright. So yan tabian sa iyang pangapudan. So meaning po, bako sana palang dapat kita maging kuan, bako sana dapat palang kita maging mitikuloso, bako sana sa mga agricultural products, no? Bako lang po sa mga agricultural products, kundi mga tugang magin man, yung mananggad ano, sa presyo kan mga produktong construction. Ta siyempre, may mga harong na ipapagibo, may nagkawararang kiharong, mabakal kiyero. Yan ang mga GI sheets, mabakal ki mga construction materials, coco lumber, mabakal ki kahoy, semento, kabilya. Dapat iyan i-monitor kan mga tamang ahensya kung nagpalangkaw ang mga iyan. Ta usually, sekreto yan na pinagigibo ka nagkakapira, bako man kang gabos. So meaning, ining mga construction materials, dapat na riparuhon man ang buda ini po na mga agricultural products tabi na nagpupuuna na magreklamo ang publiko dahilan sa langkaw na presyo kan mga barakalon. Hello? Good morning, VP. Good morning, sir. Yes, yes. Oo. So mga araw kayo din, dapat sa mga araw kayo din na nagtatrabaho dapat, ani, bossing? Yeah. Oh. Ano ito mo ini si Senador Bam Aquino, ano? Sa iling ko, Ini si Senador Bam Aquino, gari sinuportahan mo kan eleksyon. Garo riparo ko, bossing, Okay. Okay na. Kira niyo po dyan. Yung boto at natin. Yes. Yes. Oo. Salamat, tabi. Okay, salamat. Diba? Ayan, tabi sana makuan yan. Matawan po ki dalan iyan. Matawan po ki ano yan. Alright. Nasa na po mga tugang mataunan ki atensyon yan. Ano yan, kan sa tuya tabing mga otoridad na pangapudan kang senador na aram mo din naglawag sa isip ko ni kasabang aga, construction materials, no? Malangkaw talaga, tada ko lang mapagibok ki mabakal ki kiyero, mabakal ki coco lumber, mabakal ki pako, mabakal ki semento, mabakal ki kabilya, di ba? Sana po day maglangkaw yan na presyo, na. Tapos so agricultural products, sana po mariparo man yan na bantayan ki maray, igwa na pong report ang sa tuya ng mga pag-iriba. 7:51 oras po sa Pilipinas, aramon ta daw mga tugang si Angel Mostasa yaon po sa Legazpi City Public Market kung kumusta man ang presyo kan mga produkto diyan. Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Tama ka dyan. Yan ako dito sa Legazpi City Public Market kung saan nagkapera na VP Henry mga paratinda
nagkonfirmar sa tuya na talagang naglangkaw ana presyo VP Henry kan mga nasa agriculture itong mga gulayon. Kaibahan ni VP Henry ining so bago sa konfirmar ko man VP Henry ining so sibuyas bagang tig-report ni Kuya Jimmy. Sigun digdi kay nanay na sarong para tinda digdi. Kung dati before pa po ang bagyo, ang presyo kan sarong kilo po nanay no. Akan sarong kilo din sibuyas sa VP Henry nagkakawat na ini sa presyo na 160 pesos ang kada kilo. Ngunyan da VP Henry na after na po kan bagyo, nagkakawat na ini sa 200 ang kada kilo tabi VP Henry. Ang iba pa rin VP Henry na mga produkto, arog kan ining talong, may mga cucumber, karabasa, maski da VP Henry ining mga batag VP Henry, maski kung hali lang iniligdi sa probinsya kan Albay, may paglangkaw ni na presyo. Nanay, ini good morning po, nasa DCGB po ako. Ini pong kamatis mo po, nanay, magkano po ang kilo niya? Naman po, ngayon, 140. Dati, 100 lang, 120. May hali po, nanay, ang kamatis. Ang iba Davao, ang medyo barato, ang aling Davao, yung mga galing Batangas, malmal talaga. Ini nanay na ano mo po, na bawang po, sabi, magkano na? Bawang, yung magirara ang presyo, dahil managsa. 150 ang kilo. Ininanay ng mga repolyo mo po, digdi. Sale po, harali po iyan. Medyo nagtastas naman ang mga 120 ang kilo, dati 100. Ining carrots mo po, digdi nanay, magkano po ang presyo niya? Nagtastas naman, mga 160. Pero dati sa mataas, dati yan mga bolan yun, mga October yun, mga 280. Pero ngayon, nagbaba. May mga paninda ka muli ginanay na tuyo, tinapa po, tabi. Na duman sa ibong. Mailingon pa daw di VP Henry. Ta itong sibuyas talaga VP Henry. Igwanin paglangkaw sa presyo. Ilingon pa daw VP Henry. Ta sarabag ilis sa mga apektado kan day nakakasira, day nakakalawod. Ining mga may tinapa, may tuyo. Mga po ako di VP Henry. Sige daw. Apo. Tatay, good morning po. Magkano na po ang kilo kan tinapa po, sabi? Ikaw di VP Henry, ang tinapa, 80 pesos ang 1/4. Pira? 80. 50 pesos? 80? 80 pesos. 80 1/4 and pa lang 1/4. yan, VP Henry. Di pirang 1/4 ang sarong kilo. 4. Very good ka. Kaya nagluluwas VP Henry, nasa 320. At Bali. kilo Pira? kaan, 320? 320. O, Opo. 320. Hara din naman sa report Oo. ni Jimmy na sa Kamalig, ang kilo kang, so nag-text sa kuya, bako sa report ni Jimmy. So nag-text sa kuya, ang kilo ka na bakal niya kantina pa, 400. Opo, VP, 320. Diba? Sir, ano po yung sir na tinapa po? 1/4. Opo, VP. Ay, Iba man ni nako. VP, Ay, nasa nako. sa VP Henry na klase nin sira, ang tinapa VP, 50 pesos and 1/4. Depende kay ni VP Henry tabi sa klase nin sira na sigibong tinapa. Ikaw ni VP Henry ki tuyo man itong so pigapod bagang VP Henry nga banwito na naginibong tuyo. Bisang? Tanggatos So bibisang? Bisang. Opo. Oo. Masira mo niyan? 100 pesos VP Henry ang 1/4. So, ibig sabihin, 400 Oo. pesos ang sarong kilo. Oo. Pero ano man agad Only- Angel ang trend base dyan sa monitoring mo? Naglangkaw ang presyo, tama? May mga paglangkaw talaga VP Henry na presyo mas ngani po sa mga paratinda. Tinda mismo nagtataram na talagang naglilangkaw po tabi ang presyo dahil nga ni sa epekto man kan bagyo. Ay, yun. Okay. Oo, mas Grabe, ni ano? VP Henry itong sa mga produkto po baga na halidigli sa probinsya kan Albay. May paglangkaw ki presyo. Apo ton mabali naman ako ni VP Henry sa karnihan po baga. Okay. Good morning po sir, taga DCGB po ako. Magkano na po ang presyo ngulan kan kilo kan karne po tabi? 320. Wala man po kipaghiro after kan bagyo po tabi. Wala pa man po tabi.
Ini sir na tigpa pati nalilig agi po sa slaughterhouse. Opo. So for VP, itong mga karne po sabi ini na urig, nagkakawat sa 320 an kada kilo. Wala man ni na paghiro, makalihis po sabi VP Henry na bagyong Juan. Ay, very good news yan, ha. May sabihin sa urig pala, dati, mantinido, ano? Very good. Marina Opo. bareta yan, ha. So, Sumanok naman. sumanok. Sumanok VP Henry, wait lang, hapot ako. Aputa daw sumanok. Nanay, good morning po. Taga DCGB po ako. Magkano po ang presyo ka na manok po sabi? 200 ang kada kilo po. Apo, 200 VP Henry ang kada kilo sabi. Ang manok na, no? Nagbago o nagmahal? May pagbabago po ba, ma'am, or naglangkaw po ba, or daiman po? Naglangkaw ba ang presyo? Ito, Saibong. Apo. Ma'am, good morning po. Taga DCGB po ako. Ang presyo po kan manok pa po, naglangkaw after kan bagyo po. May paglangkaw po ba, ma'am? Wara VP Henry kipag hero po tabi ang presyo kan manok sa digdi sa Legazpi City Public Market. Mantinido man dagira ray VP Henry itong pamaresuhan kayan di same man po kana karning urig. Ang nagkakaigo lang talaga VP Henry paghero sa presyo itong mga sibuyas, itong mga talong, bas nga ni VP Henry itong subatag, mga linsa, araw kayan, naglalakaw ang presyo ni VP Henry, maski halilig sa probinsya kan Albay. Ayun, okay. Okay. So, may may movement mananggad sa presyo, no? Diyan mananggad ki presyo, movement, Angel, ha? Apo, Ili nga daw dyan paghali mo dyan, lakaw-lakaw daw kay Kuya nung kumusta man sa mga processed products. Ano, nagdadan si Kuya nung balo ko igwa si Kuya nung tinapa. De paghali mo diyan, mamayan paghali mo diyan. So beef tabi Angel, kumusta? Wara ako, wait lang, wait, mahanap ako didi kung may karning baka. Karning baka. Ma'am, sa'yo po didi siya nagtitinda po sa karning baka po. Ayan po, baka wait lang, thank you. Okay. Dapat na ako VP kung ma-order na akong karning baka digdi. Tatay, good morning po. Taga DCGB po ako. Mahapot lang po ako kung magkano na ang presyuhan ta po kan karning baka po. 460 ang kilo. Ang laman with bones, 400. May paglangkaw po ba tatay ka? Stable. Kumusta man po ang supply tatay? Okay lang yung supply. Wala man kinagbabakal sendong na botod na yung baka. Bawal. Yan, VP. Stable man, ang presyuhan nasa 420 sa good 460. Depende man sa klase kan karne po tabi na babakalon mo VP Henry. Stable ang presyo, wala ni pag-hero, and then just wala ni problema tabi. Tigapot po si tatay kung may nagpabakal sa inda baga VP Henry sa pagbaha, may mga nag-iiwasan VP Henry na may baka na madidisquido. Pero yun nga, sabi na, bawal man dahil na ito magbakal. Tanganing ipabakal man. Okay. So, yan, VP. Ang sitwasyon, ma-check ako yan sa mga sa mga fresh products ang buda. So, ano yan? Apo. Ano yan? Di, kwan lang ha. Sige daw. I-compare mo naman kay Kuya Nung. Kung si Kuya Nung sa Nung Smith kung kumusta ang mga processed product man tabi, Angel. Apo, VP. Pababaan na po ako. Okay, sige daw. Sige na. Sa Sarao di DVP Henry, pwede nang isok ba sa kilo kan sa isang ibubak di DVP Henry kan timbangan ng bayan. Alright. Ay naputol si Angel, di ba? Okay. Okay na, sige, mabalik ta doon si Angel, mga bata na may movement mananggad sa mga merkado, no? Iga mananggad kay mga movement, mga tugang sa mga merkado. Ano yan? Di ba?
Hello, VP. tabi sa tuya palibot. Go ahead, Angel. Yes, VP. Uli, mabali lang ako digdi sa, alat lang, VP. Tamaili ako tabad mabangga ako digdi. Opo. Gari ni on VP, digdi sa tigahanap mo na ano. Sige Ay, daw. sir, nung ipahapot po ni VP Henry kung may paghiro daw po sa presyo kan mga process. Hello, pan VP Ano Henry. da? Ay lang, VP. Opo. Opo. Mahapot si Ah. VP Henry kung may paghiro sa mga process na mga produkto na pigtinda dito sa nong mesa. Sir, nung si VP Henry na sa ibong na linya po, tabi. Migo, para ako nagkaroon Migo. kayo mo. Oh, ako talaga pig-isip ko na aramon sa mga nasa kuan, mga nasa process me. Taka baga pare, piga-transport baga nindo yan, di ba? From Opo, Migo, kung saan piga-transport hali yan, pasiring diyan sa Legazpi. Kumusta tabi ang kuan nindo, ang sa indong ano yan, ang resulta kan. Sa siyempre minugad kan bakan bi bakal nindo mahal man naman sa pinunan nindo tabi. Amigo, ang prosen mi dahil man naghiro, okay lang. Although Oo, naghiro oo. sa taas, pati nagtaas man ng crudo ako, dahil man ako naghiro. Basta igwa pa akong date, okay lang para makatabang kita. Tama ka dyan. Tama ka dyan. Very good ka dyan. Oo. Di ba ang saan ka nag-okay supply tabi pare? Kan mga kon mo? Sa Produkto Manila mo? ako, Migo, sa mga storage, sa Nabotas, dyan sa Nae Cavite. Mga prosen Oo, ko. oo. Oo. Okay. Kasi yung mga yung ibang produkto talaga sa nagtataas sila, pero ako pag igwa lang kay date pa, okay na ako diyan. Oo, tama 'yan. At least kwan lamang ano ini? Pangmasa pag amigo. Pangbaka lamang kung sana pwede na. Isarong kilong Oo. bagas. Kumusta ang kwan mo? Gabos na mga kwan mo tabi, mga outlet mo. Okay man mo yan, dahil man garo scarcity of supply, after the typhoon, tabi, no? Dahil man to, Migo, tigalagaan ko man po ang mga stocks ko. Dapat terming igwa pwede pangangaipo talaga ni ka mga nagtitinda sa karinderya, mga resto, para tigalagaan ko man ang stock ko. Terming areglado kita, terming dakulong kitang stock, Migo. Yeah, okay. Sige, Migo. Okay po, Ingat, Migo. tabi, Ingat. Nahiling ko manggiraray, Migo, si Angel. Magayon ang pala nila. No comment. Okay, Migo. Salamat. Okay. Okay, Ma'am Angel. Thank you po, sir. Okay. Sige po. Apo, mabali ako ni VP Henry sa may, di ba kaya VP Henry sa may Ampangan kan Legazpi Market. Igwanin mga hardware. Makihumapot daw ako VP Henry kung kumusta ang tamresuhan maninda ka itong mga GA sheets at iba pang mga pangaipo sa pagkonstruhir ni na harong tabi VP Henry. Okay. Ilang VP. Angel. Yeah, okay. Yes, Dagdag hardware sa palibot mo, Sa palibot Igwa mo. ni VP sa Ampangan kan na Legazpi Inda, public market try mo daw natin. kung baka daw magpa-interview, try mo daw, gamitin daw kabilidad, sige daw. matesting daw VP. Testing nga. Ano, Kung Viping, nabag- mga- nabagsayo, ma? Ano biting mga ano po digdi mga materyales ansa ko yung hahapot. Ma'am, good morning po. From DCZB ako, ma'am. Makimapot lang po kami kung magkano po na presyuhan mo niyan kan sa mga Construction. gamit po mga sa pagpagibo po nin harong. Ang sim po mo niyan, Yeah. ma'am, magkano na po sabi? Lasapin mo. Kumusta na? Anyway, magkano po sabi Mobilya, semento. Anong klase yung ma'am na yero? May pinakamanipis, may medyo makapal-kapal, may ano. Opo. Ano ang pinakabarato sa ma'am na ano po? Manipis po. Anong mga haba? Sabi Kasi lang po may- ito, ma'am. Lahat po. 6, 8, 10, and 12. Magkano po ang presyo and nag-range po? Okay. Wait lang ma'am ha. Sa super loom is 50 ang per linyal. Ma'am, nakalagay.
Ano man lang po, audio man lang po, ma'am. Ako. Oh, ano da? Naglang ka kuan Angel day May ma'am. paglang pa po ba ka ma'am sa presyo po? Sabi ko, wala man po. Wala man po. Wala man Very David good, very good. Opo. So, Very select po good, nito, very ma'am. good. Magkano po sabi? Ganun pa rin ang presyo pa namin sa cement po lang sa inyo. Mayon po so lang 200. 225 pozolan, tapos 235 ang mayon red, apo green 240, and then apo red 255. Hindi magkang kabilya. Okay, meron po. Ang 1.9 kilogram nasa 95, tapos na ang 16 mm BP Henry nagkakawat siya sa koda 355 pesos. Ay, very good. Very good. Nanay nasa ibang linya si BP Ayos. Henry po, tabi. BP si Madam po, tabi. Madam. Hello, madam. Yes, sir. Good morning. Apo. Si Henry po ini. Yes, po, Sir Usalamaton Henry. ha. Matibay ka mo. Dahil kita ki-increase mo niyan sa mga construction materials. Ano? Wala Mabuhay po, Sir ka mo. Henry, kasi bawal naman po yan na porket meron Iyo tayo baga. kalamidad pagtataas Yes. tayo. Oo. Kaya yung dati saludo. Yes. Kaya saludo po ako sa imo. Saludo po Yes kami po, sa Sir inyo. Henry. Ako din po, saludo din sa'yo kasi matagal na po kitang pinakikinggan sa DCG. Ay, wow. Salamaton po. Opo. Salamaton po. O, ingat po kamo palagi, ma'am, ha? Ingat po kayo palagi. Yes po, Mabuhay sir. po. Yes po, Sir Henry. Okay. Ikaw Okay, din po. Ikaw thank- din po, sir. Okay. Thank you Okay, very salamat much po. Okay. Sige Salamat. po. Okay. Ma'am, tukol po na nagpaparakan po ni Isidro sa after po man bagyo. Nung ma'am, after bagyo po, may nag-ano po mga pako, mga yero, ganyan. Yes, yes, yes. Ang pako tama, magkano na po nag-range po? Yung di 4, di 3, 70 ang per kilo. And then yung 2.5, 75, and then 2 inches. Apa. Yes. Thank you so much po, ma'am. Good. Ma'am, always welcome po. Okay, bye-bye po. So, yan, VP Very good si madam. Gustong ko si madam. Very good siya. Di ba? Gusto ko si Madam. Ito pala, marangani pala na tinaw ko soli niya, VP Henry. Nakauro niya so idol niya. Okay. Para ko So, lang yan, nagtaling VP ako. Henry. Mm. Na sitwasyon man digdi sa Legazpi Public Market. Sa ibong VP Henry, kitong so epekto ka na bagyong uwan, mahiling mo na dakol man giraray VP Henry itong sa mga nagsisara o digdi. At the same time, pati na sa mga hardware. Digdi ba kaya VP Henry sa kampangan ka na Legazpi Public Market, dakol na ang mga hardware digdi na pwedeng pagpilian po. Sabi na makabakal ni man iba-ibang mga construction materials. Okay, good. Mhm. So, yan, VP Henry, ang mga sitwasyon haligi sa luwas, Angel Mostaza, DCGBH. Alas 8 Gs, oras po mga tugang sa Pilipinas. Salamat Angel sa report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. So yan ang point tadigdi kung mga tugang may mga nangangapuda na dapat. Pero ako saludo kita naman sa hardware na dumanan ni Angel. Maray, magayon po And yan, ang sa tabing pagiging responsable na mga negosyante. Kaya lang, na-discover ta dyan sa Legazpi City Public Market na igwa po ki mga movement and presyo kan mga meat, kan mga agricultural products, di ba? Igwa man ki movement duman sa mga dried fish, no? Igwa man ki ay sa mga maritatas pa. Anyway, na-report man ni Jimmy ka sa bago. Igwa man ki movement mga tugang sa ay doon na to sa presyo kang bagas palan. Maray pa diniritso ta na lugod. Biniyo ta na ko ta. Angel, pwede mo. Biyo ta na gayud Angel. Pwede mo ma-check sa presyo kang bagas. Yaw ka naman sana na sa Legazpi City Public Market. Sa presyo kang bagas tabi buda so iba pa. Presyo kang bagas. Yun lang. Presyo kang bagas. And biyo ta na. Yaw ka naman sana tabi sa imo na kinamumugtakan. Paki-double check daw kang presyo kang bagas tabi Angel. Tangani na ayos kita ngunya na aga. Buda oil so processed meat tabi na negosyo ni ano yan? Ano pon kaya? Ngani, so presyo processed meat ni Kuya Nong sa Nong Smith Shop, walang problema ha. Mantinido tabi ang presyo kan mga barakalon. Okay? Yeah,
tangani po na ayos. Sa tuya tabi na sitwasyon. Okay, bata, ang presyo mo niyan actually, ako di man ako pigsugo man sa nako ni Mrs. Pagkalki magas. Pero di ko aram kumusta ang presyo kang bagas diyan sa mga merkado para sa si Mrs. Ay ito. Good morning. Ako po nagbakal ki sibuyas Kasubanggi sa Daraga Night Market. 80 po ang 1/4 kan sibuyas. Kung sabihon kung 80 and 1/4 kan sibuyas sa Daraga Public Market, kung sabihon tabi ano yan? Kung sabihon tabi mga tugang pera 360 ang kilo, tama? 120, tama ba? So kabanga 160 o 320, di ba? Tama, 320 ang kilo kan sibuyas. Maski day pa po nagbagyo alangkaw na ang presyo, wala kaya nagamonitor po. Yan, tama yan. Wala nagamonitor kan mga presyo ngunyan. Dati sa night market bararat, ngunyan po sa Daraga, ang night market mahal na din. Yan. So sibuyas nga ni po Sir Henry dati 120 pero per kilo. Ngunyan 270 to 350 and per kilo. Dahil nasusunod ang price freeze. O see? So sibuyas ay kay, di ba? Yan pigataramta. Sinsya na po nagilamaw. Sino nag-text na nagilamaw da siya? Si Seni. Sino ba to? Maray na agad tabi Henry M. Di ba? O, tandali lang si Manong Oden. Balikan ta si Angel. Taga ka standby giraraya. Hello Oden. Pare. Pre, Morning. Morning. Walang iya ka. Sa Sabadong hapon ng uli ko, latuson tagang sarawayon ka. Gari, di pa ako nakadyan sa ibo, di mo na ako pa ulion. Tayo na nga ni 1/4, 80 pesos. Ikaw man. May 35. Sa udan kan Santo Domingo. Daraga. Okay. Diyan sa hindi pare, nagbaba ang presyo? Kan kwarto? Wala. Uring din ako kumandel. Ay. Dahil na kumapot. Sige pare, salamaton tabi. Ano? Medyo, kuro kabayo. Latason pa ka dyan, ha? Okay. Bye-bye. Thank you. Padiyong ini. Bigapot kayo niyo. Balikan ta si Angel. Halip po dyan sa Tagaytay. Sa Tagaytay. Nailing mo na. Halip sa Tagaytay. Halip po sa Legazpi City Public Market. Ay, double kilo ng presyo kan bagas ngunyan. So, existing na presyo kan bagas. Go ahead, Angel. Yes, VP Henry. Apo. Ayaw na ko ni DVP sa Legazpi Public Market. Binakahuro na ko ni DVP Henry na dati tama na pag-iriba ini sa Tagaradyo man DVP Henry. Sabi niya ni sa kuya, wala man DVP Henry nin paghiro sa presyuhan kan mga bagas digdi lokal. Dahil lang nga ni DVP Henry sa ito bagang importation na ban na itig pautog ka na gobyerno. Kung kaya ang mga nagkakabrakal din ni DVP Henry, hali naman iligdi sa mga lokal na paraoma, digdi po sa tuyang palibot. Ang presyo VP Henry, may mga nakalagman digdi mga placard, ining 48 pesos. Ang nakalagdi DVP Henry, Super Alsa Premium Matalubo. 48 pesos iyan. Itong jasmine rice, ining special rice jasmine, ang presyo niya VP Henry nasa 49 pesos ang kada kilo. May white orchid digdi VP Henry, 53 pesos man ini. Imported ini da VP Henry, 53 pesos. Opo. Ining Tiger brand, premium rice ini VP Henry, imported man da ini, 51 pesos ang kada kilo. Ang regular milled rice dito Henry, tatay ano ang pagkakaiba ka itoong regular milled rice na presyo 38, digdi po sa regular milled rice na 28 pesos. Sige daw. Ang 28 pesos, laon na po yan. Laon. Oo, palubo ng Marian.
Kumbaga, ano yan, mga kaninot pa yan ng mga bagas sa budigan na dahil may luwas, launa. Medyo may parang mas ng manghol. Pero maray man galaray po. Maray yan, sa mga pobreta yan, matalubok. Ito mga pobre na dako lang pamilya, panasap-takasan mga 10 kilo, dako na makakaon. Pero pag pagkakani yan, lahat kayo masyado nagtataas, nagtatalubok, pag-asalulote, dito nakakaon. Medyo may parang sa ngayon sa launa, hihugasan na yung mga dating. Kung matatandaan ninyo kanigwa pag nag-in-face, mga lukaw ng ino, sabihan na sa may parang dahil launa. Apo, so nai-stock po sabi. Pero baka mo naman. Pero maray na kayo maklase man giraray po. Apo. Depende may paro. Simable po yan, simable po yan. Apo. Ay godig DVP Henry so bagong ani 42 pesos an kilo. Tapos Marayan, bagong ani, bagong mulino. Marayan. Apo. Mm. Tapos ang premium niya BP Henry, kapaligdig ni Matalubo, may 40 pesos paligdig BP Henry. And then kung gusto mong ano nga ni po si Pigibo ni Kuya Nems na pulutan. Linukay, magibo siyang linukay. Opo, 55 pesos po kada kilo ka ni BP Henry. Okay. Ulitan daw tabi ang mga bagas na yaon diyan. Ang Ulitan bagas daw ni tabi BP sa presyohan, Henry, sige na pag-ulit. ang regular milled rice, itong tigataram na laon, ang presyo kayan BP Henry, 28 pesos. Iguanin regular milled rice. Ito man ang ganda, no? 28 Madali lang BP. Ang milled rice, Regular. Sa bata ng ang dila ko, medyo natadot sa kidit ini paminsan malumoy. Well milled rice, buda regular rice, tama? Regular milled rice lang BP Henry. Regular Or milled usual rice. milled rice. So 28 laon, ko sabihon, halo na itong paroy minulino. Tama? Halo na bistak na bagas. Pero maray pa, Yes po. di ba? Maray po 28 BP, kilo. may parang Ano pa sa lang. Pero ining premium Are, masirang baga na may parong-parong, di ba? Sa totoo lang, Inda BP. hiugasan sa ng maray, ha? Inda. Dahil hiugasan lang kibari. Angel yan. Siguro mga 4 na ulit, totoo lang. Apo. Masap na ka, sasapnaon mo, mga 4 na ulit lang, okay na. Di ba? Oo. Apo. Ano pa? May So, well-milled rice po kamulig sir. Aram mo kaya ng milled rice, ang problema lang, kitag ko, dahil ko pa na-adjust. Ano mo pa na-adjust? Paglangkaw na ka ng Apo. Okay. Apo. Ang well-milled rice na DVP Henry, nagkakawat sa 40, sa good 42. Oo, mga bagong ani yan, VP Henry. Ang Tiger, itong sa brand po, pag VP Henry iyan, nasa 51 pesos ang kada kilo. Ang White Orchid, 53 pesos ang kada kilo. Ang Jasmine Rice, 49 kilos, 49 pesos ang kada kilo. Tapos, ang Pandan Rice niya, VP Henry, igwa pa rin 54 pesos. Ining to Dinorado, baga VP Henry, 55 ang kada kilo. Ang Sinandome, 56 pesos ang kada kilo. Yan po, VP Henry, ang presyo po dyan. And then sa pulutan, Ayun. Okay. 55 pesos po ang kada kilo. Okay. So far, VP, wala man po ni na naging paghiro sa pamarasyuhan ka na mga bagas dahil ang ligisang sabi nga ni tatay, sufficiente man ang supply dahil ang ngeta harvest season man po bagang ngunyan and medyo barato pa sa parakala nita ni na bagas po sabi haligid sa lokal po sabi VP. Okay, good. And so important, so ano? So just, ano important? So Jasmine rice? Tiger tapos white Tiger. orchid po VP. Apo. Ano? White onion? White orchid. Okay, sige. Ayos. Pero at least ang kumunta o gari kaya yan na 38 pesos na laon, pero maray pa siya, di ba? Apo. So laon BB, nasa 28 pesos iyan, pero maray man na klase ni Henry paggasto sabi. Okay, good. Apo.
So yan VP Henry and mga pamresyuhan man sa mga bagas dito sa Legazpi Public Market sa Angel Mostaza DCGV News. Salamat, Angel. Live from Legazpi City Public Market. Yan, ha? Di alios, ha? Ika palang kibagas ko niya na 28 pesos ang kilo, ano? Di ba? Ika palang kayan. So anyway, thank you so much, ano? Dahil masyadong movement sa presyo kan mga barakalon. Unang may movement, alam ko na, ha? Unang may movement. Presyo kan shabu nagtaas pagkatapos kan bagyo. Salmata ng pangyari sa Mauraro. Siguro, kuminulang sa supply. Adi, detalye kan Bareta, hali, mga tugang kay Jimmy na salita. Good morning, Jim. Jim. Come in, Jim. Jimmy. Nawara si Jimmy. Naghahanap na gayon kay... si Jomar muna pala. Si Jomar muna, ha? Si Jomar muna, mga tugang aramon tadaw ang dagdag na report. Ali po dyan, mga tugang sa luwas, kasabay si Jomar Bien, 8:23 na. Oras po, mga tugang sa Pilipinas. Jomar, good morning. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. May movement ang presyo digdi sa Primer Distrito, pero bako so karning buno, kundi so buhay. Ini VP Henry, nakumpirmar kan di si GB News digdi sa nagkapi ng mga parabuno. Taso orig, dati 165 bago ang bagyo, ang kilo, 180 na dango niyan. So nagtas kay 15 pesos so kilo kan buhay na urig. Di basado digdi sa mga parabuno na nakaulay niya tong unyang pasana. Pero basado sa inda sa ibungkay ni daiman na nagpataas pa sinda kan presyo kan so binuno na digdi sa kay Mr. Bermas na sa tuyang nakaulay pa sa nangunyan ang presyo kan urig digdi ang sa Banuan kan malilipot. Ang presyo kan urig 300 ang kilo, 300 ang kilo, 280 ang ribs, 260 ang pata. Sa baka, didita naman inagyan ini so mga nagtitinda di sa boundary kan malilipot and tabako. So digdi lang yan sa gilid kan tinampo. Ang baka ang presyo nila mantinido dahil sila bago na yung presyo BP Henry 400 ang kilo kan baka. So tenderloin 450, so may to lang 350. So mantinido dahil sila pagbabago sa presyo kan mga karne digdi sa boundary kan so sarang grupo kan mga parakinda dining karne sa boundary kan malilipot buda so di sa sentro kan malilipot an so lamiting na reparo ninda so pigbakan nindang oreg nagtaas kay 15 pesos an kada kilo. So yung BP Henry ang impormasyon. Iba pala dumara no. Iba man diyan naglangkaw kidit na 15 pesos ang kilo kang live yan o so live ano? Live. So live naglangkaw. Yeah. Pero dahil sila sabay sa naglangkaw Jomar ang live na urig, pwedeng maglangkaw ang presyo kang pagbinuno yan, di ba? Oo. Ipapason yan. Dahil man sinda, dahil man nagabig pason. Sa presyohan. Sabi ka na kaulay ko na paratinda, pag tinasan ko ngayon, udo man sa ibang mga barakal. Dahil ako mabita. Okay. Pero kung arogan, pwedeng may kita naman gayon siya kang kidiit, di ba? Ay po, tadi ko kita. Naman sinda. Diba? May dilin siya naman dyan. So may dilin siya naman dyan. Sige. Okay naman yan sa inda. Yes. Mas kinagtas ngayon, so live meat, so ano yun, sa mga oreg, so presyo kan buhay, then kami nagtas kan karne, may kompetensya. Dipisil. Yeah. So yan ang presenting sitwasyon digdi sa presyo ang kanorig digdi sa malilipot and digdi sa may boundary kan tabako and malilipot BP Henry. Yan ang report, Jomar Bien, CCGV. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwas, alas 8:27 na. Oras po sa Pilipinas. May mga movement mananggat
Ang discovery ni Jomar sa tabako, medyo sulive ang naglangkaw, kiniit ang presyo. Pero, ding epekto duman sa kwana. Dahil pong epekto duman sa, ano yan, dahil pong epekto duman mga tugang sa, ini, sa presyohan kan mga produktong petrolyo. Alright. Ito, sandali. Ay, may text pala si Jilay sa kuya, si Ma'am Ate Pita o pirming may 2 PSO na gasis duman sa intersection. A very good man ini. Oh. Sige. Oy, Jilay. Good morning, Jilay. Ano na kung nagmamatay pa si Ate Pita ngon yan? Si Jilay, ang sa iyang aki na garpin daragaw ng itsura. So aki niya, garpin daragaw ng itsura kan aki niya. Mabuhay. As of yesterday, binuksan na po sa agihan sa Tahaw, kaya naghiwas na po sa agihan. From Busay, Pandan intersection to Daraga. Sabi ni Ate Angela Pacris. Wow. So, akin niyang daragahon. Ang pirmi, may 2 piso po na nag-assist duman sa intersection. Message tabi, okay. Thank you tabi, Ate Ostoy, Miss Jilay, Miss Angela Pacres. Salamatan po sa mensahe, ha. At least palan, pinahiwas na so tinampo. Very good man si Jilay. Marika, nagibunta ng reporter habang yaon siya dyan sa... Siguro si Jilay ang pinaka... Kung gibuntang reporter si Jilay, garo si Jilay ang pinakahalaba na reporter. Ano? Siya may pinakahalaba na reporter. Yan, ay, kung gibuntang reporter si Jilay, sigurado ini, ay dengani siya. Siya ang top notch sa paghanap kay Bareta. Tamas kaya po sa yung magtaong Bareta, mata utulos pag nahiling. Di ba? Oh. Si Angel nga ni, na ano yan, na iba man ang dating ni Angel baga, di darang akan appeal niya na kung labareta na ko. Lalo na si Jilayan mag-reporter, magsalay ni, di pa nagtataram siya, yaon sa bareta, itataon na sa iya. Salamat tabi, Miss Jilay. Pero gari mas magayon si Kwana, si Pau. So, naman ngayon sa imong anlib amigo, masabi si Ate Pita, gari nga BP sala naman so anlib mo Laka nga pwedeng dahil na si Jilay Matex. Pundo na ngayon magparaturo text ngayon kay Tito Henry, ha? Pumundo ka na ngayon mama, kanto text dyan kay Tito Henry. Tayo bang yung pigataramkaan? Okay, balikan ta po si Jimmy. 8:29, may kinaaraman mga tugang sa presyo dakang Shabu naglangkaw pagkatapos kan bagyo. Kamin, Jim. Yes, BP, naglalangkaw man ang presyo kan Shabu basado sa mga latest na buy-bust operation kung saan ang mga pusher buyer 500 sana kan mga inot na mga drug buy-bust operation lalo na panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, nakaka-score na sinda 500 pesos na bilang buy-bust money. Alagad mo niyan, 1,000 nan gusto, nagluwas na maski ang operatiba sa drug buy-bust, nangangaipumanin mag-adjust sa sindang budol money, malaka inot, so mga barita niya to, dahil ang mga nababaybas ninda, dahil bira man ang milyones ang kantidad, kan mga nare-recover na mga estimated value, kan mga bawal na bulungon yan, milyones na ang kantidad, mala so latest operation ginlubatan PNP, pagkatapos na nakan bagyong Super Typhoon Uwan, sobra ka bang ang milyon tabi BP ang kantidad so plus report niya to sa programa mo baga niya to na konfirmar sa mga operatibas na ang pauninda na kantidad 20,000 pesos pataas na dahil sa ang mga nagpapabakal kan mga bawal na bulong iulo ka na sana ang 500 pesos na buy-bust money. Sango niya nagluluwas na 1,000 pesos pataas na. Gustong sabihon, nag-apply man ini sa trend na base sa mga barita kaso bago ni Angel na anas pataasan mga
basic commodities, magin iding mga illegal, pataas naman tabi, BP. Oo. Gamos na pataas. Manggura na tabi, Jimmy, ngunyan. Manggura, no? Mas naso na kaoro niya to na nag-interview ba kita, kuha naman sa mga pulis. Ano niya ko sa budol maninindo pira kantidad. Alangkaw na ngayon no. Dahil nyata niya ko natin baga may kuro 500. Dahil ka man nga 500 ngunyan. Ulukan ka na nga kaan. Oh, ribo pataas. Oh. 1,000 na pataas. Yung nang ganda di. Indaman ko Pasali, kulang, naglangka. baka kulang, Jimmy, sa delivery. Nagkaderistro so gayod kan bagyaw. No. Yeah, iyo. Inda ko nata naglangkaw. Iyan ang dahil isi ko nata managlangkaw. Naglangkaw gayod ta. Kulang supply. Nag-apply man sa loob supply and demand. Tama. Saka, Kaya, pagkaan, gabos na sa namahal. si Sansoros mo kaan? Ha? Si Sansoros mo? Na-interview ko baga so, nag-interview baga ako after kan so, drug operation. Tayo mo na dangaw. Kisan na interview mo? Dahil ko na live interview. Gusto mong sabihin, dahil ka nagdangaw. Bakit di ka magkanakahuro na nga distributor o ano? Outlet? At nang so, Ikabaga, kaya baga bilib ka ko sa matibayong ka baga mag-verify, di-double check mo, fact check mo to, los. So in-interview di ka ko. magkina-fact check na. So in-interview ko baga yun, nagtaram na, alangkaw na. Oo. Dahil ko na Ayo, itaram. okay. Nasaputan ko na. Okay. Jimmy na salita din si JB News. Alright. Salamat, Jimmy. Sa report, hali po dyan sa lawas. 8:34 na. Uyog-uyogon mo yan. Di ba? Ang kuan ano yan? May problema, tabi. Apekta na negosyo kan Shabu. Pangyari sa baka. 8:34, Joshua, standby muna Joshua. Babalikan ta ka, makalipas kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! An oras hatod sa Indokang. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's Liver Lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mga ka-LCC, get ready for non-stop treats, mega discounts, and huge savings at LCC Supermarket. Spend your bonus wisely with the biggest payday treats of the season. November 14 to 16 only. Come join the celebration and make your payday unforgettable. But wait, there's more! You still have time to get lucky in our Suerte sa 80 raffle promo, extended until November 16. Spend 500 pesos in a single receipt at any LCC supermarket or for a chance to win over 800,000 pesos in prizes. One winner of 80,000 peso worth of LCC gift certificates. 80 winners of 8,000 pesos worth of LCC gift certificates. 80 winners of 1,000 pesos Rewards Plus card points. Double your chances of winning with your LCC Rewards Plus card. Don't miss out. Head to LCC Supermarket from November 14 to 16 for the payday treat and Suerte sa 80 raffle promo. Visit LCC Supermarket at your nearest location. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex 40 syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad,
May Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga, magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hatog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best.
Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfe-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located Barangay 3 EMS Barrio Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tabaco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tuhod, siko, baywang, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na
nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methosulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salamat, Ronald and Jerome. Balik kita mga tugang sa programa. Dagdaganda po ang report. Hali po dyan sa lawas sa oras na 8:47. Oras po sa Pilipinas. Nasa linya po si Joshua Bino. Joshua, good morning. Good morning, DP. Good morning sa mga paraan tabay. Location kan DCGB News. Yaon ako dipendre sa Tinampokan, Barangay Busay sa munisipyo kan Daraga Albay. Kung saan nagsasawa na kung kakahiling-hiling kan mga karalo kago ng mga bihikulo sabi ni Henry dahil sa mga arararo mo na lubak sa porsyon kan Tinampo sa nasabing area. Ang mga nadangog mo so sige daw, observe daw dyan. Sabi po kan so aki ni Ate Pete kita na magayon si July, pinahiwas daw sa Tinampo. Tama ka dyan sabi ni Henry. Ang problema palang digdi, magkakaiba-iba ang nagkontrata kan patrabaho kan Tinampo. Okay. Baka wala man di koordinasyon sa kada saro, kaya medyo na titiot pagabot di sa may parte kan tulay kan Busay. Ang sistema, nakauron ko sa saro sa nagmamando kan bulos kan trapiko tabi di Henry. Digdi sa may parte kan barangay, sa may tangod kay ning palalaog ka baga sa sa Kagsawa Ruins, medyo maiwas-iwas tabi di Henry ang Tinampo. Kaso bagong buhos na Tinampo di Henry, binuksan na, medyo naghiwas-iwas na. Okay. Ang sabi ka, nagmamando kan trapiko, kung maganda sana nga sir, kung yung nasa unahan, na may malapit na sa tulay, buksan naman sabi di Henry, ining parting Tinampong bagong buhos na ini. Tangani maghiwas-hiwas ang dalan. Sabi ko, bakit hindi sir binuksan? Itong sa may Kagsama, binuksan na. Pag kayo man niya sir ang may kontrata, nakausap ko kaya yung foreman kang nagapatrabaho dito sa may taon sa Kagsama Ruin, binuksan na dalhin da DP Henry para maghiwas-hiwas ang Tinampo. Inidang sa inotan, pakuna man yung takapot, iba naman ang may kontrata. Magayong ko na yan, kung mapakironan, buksa naman so tiga wide out, kumbaga kinukreto ng David Henry, para ang hiwas kan Tinampo, sundo digdi sa may tulay. Kaya David Henry, nagtitinda ako digdi sa may tulay kan Barangay Busay, sa may harami ka na sa may approach kan tulay, yaon digdi talaga David Henry, napitiot ang Tinampo, duwang bagay, tiot ang Tinampo, dari nagiging imbudo, pag-abot tigni sa may parting kan approach kan tulay, saro pang bagay na nagtukos kan traffic sabi ni Henry, bako na talagang magayonon ang mga kalop tigni kan kan Tinampo, ang lubak. Kaya naging sa tangod na ini. So, water leakage kan crime patter, taga para bugak-bugak pa ibabaw sa Tinampo ang tubig ni Henry, termin bugak ang Tinampo, kaya nagparararon tabi di Henry ang lubak. Pero pa sa obserbasyon niya to tabi di Henry, naman daw sa may tangod kan Kagsawa Ruins, may intersection dyan, palaog ka sa Pandan Buda Lakad. Pero sa medyo nakakapiot minsan kan bulos kan traffic. Tapos mga jeepney, duman nagbababa, nag-pick up si pasahero mismo. Kasakto man yun, duman to road reblocking na medyo nagpipiot ang Tinampo. Kaya sa suggestion, baga depende ka sa bago, na suggestion mo na pagka-gary pick up point, na duman magsakay mo na maglusad ki pasahero. Sa minsan, duman mismo sa may tangod din intersection, nag-load mo na unload,
siyempre, minutos man na nagubuong ang bolos kan trapiko. Iyan depende sa mga obserbasyon niya to. Kung siguro mabuksan ining tinampong bagong konkreto, digdi sa may parte kang approach na kan tulay, baka magdiretsoan magayon na bolos kan trapiko sabi ni Henry. Araw kang ginigo, naman sa may tangod kang kag sa Warwing Park, kalalaog ka. Kundi ang problema pala, nagkaiba-iba man ang may kontrata kan mga patrabaho digdi. Kaya baka maroon depende ang mga hero. Ayan ang sitwasyon. Taon yan, compared sa mga nakaaging aldaw, medyo baray-ray mo yan sabi ni Henry. Bako masyadong halabaon ang, bako masyado, takan dati, abot ni halos sarong oras ang pagbabalda. Yan, medyo maray-ray sabi ni Henry. Pero ang nahiling ko talagang problema, ining harararon na lubak, o da ining imbudo type na tinampo, pag-abot mo rin sa may approach, kan tigto trabaho mo na tulay, kan barangay Busay. Yan sabi, Pipi Henry, pag-abot naman sa may Iruinutan, kan barangay Busay, going ka ng direksyon kan Malabog, tuwi ang dalagan, medyo may was-wasan tinampo, pag-abot tigyo garing depende sa may harani na sa tulay, talaga ang dalagan kan vehikulo, maluyaw sa nang maray, grabe ang lubak, wala talagang nagaring imbudo ni Henry ang itsura ka nagihan. Ayan sabi ni Henry ang sitwasyon ang kailing nagkakaunta. Yan, nagkurukas ka sa Joshua Tabe, nagkurukas na naman. Medyo nagkurukas pero ang nagiging problema lang ni Henry, ang choke point talaga, ining portion digdi sa may karani ka ng approach kay ining tulay kan Busay, kung sa inyo sa Henry, so hararumon ang mga lubak, kuda nagtitiyot na ang portion kan tanampo, ta ining kamay parte kan tulay, tigatrabaho pa sa good sa ngunyan. Pero son, ang hilingon sa Henry, duman sa may tangod mga gasolinahan, hanggang sa may pag-abot kang Malabog, medyo naghiwas-hiwas si Henry, so so tinampo, binuksan na sa bagong konkretong dalan, tinampo, sa tahaw. So Okay. Kunyan, sitwasyon niya to digita Henry, dapat ko ta ining mga lo na ini mapatag tangani medyo magrikas-rikas ang dalagan kan mga bihikulo sa Henry. Kuda makaira ko ng mga pasayro ta tagok na lalo pa ang sakyan mo tricycle. Ayan. Oo. Pero antes nagkurukas ka sa nagiwas-iwas na pala. Okay diit. Nagkaskas naman kidiit. Ano mas maray? Mahiwas o medyo piot? Ano mas maray kumpara sa dati? Mas maray na yan. Maray na. Bako maray itong piot ano? Tama? Lutuson ta kang ulok mo sa nawayong ka na. Iyo. Okay. O sige. Yan Pipi Henry kunyan sitwasyon patching siguro kay ning mga hararom na lubak. Kundi talagang di maiwasan pwede na malubak ini na mabuluso lang tubig, water leakage ini kan pipeline kan na prime water sabi ni Henry. Anyways, yan ang sitwasyon sa trapiko hindi sa barangay Busay, sa Daraga Albay. Joshua Pino, DCGB. Good. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas mga tugang. Thank you Joshua. Kasabago, nag-text sa kuya si Ate Pita, iyon sa istorya ni Ate Jilay, ni Sexy Jilay. Grabe nga ang bawi mo kay Jilay. Grabe nga ang bawi mo kay Jilay. Si Beautiful Jilay, kung ito mga ng Joshua, na na maluwag na mga tugang ang kalsada. Wow! Maluwag na ang kalsada. Maganda na ang kalsada. I mean, hindi pa maganda kasi inaayos pa. Okay. Kaya po, mga tugang, alat-alatong tatabi. Tara mo, matatapos man yan. Kaya lang kita baga sa Pilipinas, ang problema di kita mga tugang nakakakuan, di kita masyado buwelo kang trabaho kunaguran. Diba? Pero sabi man ng gadkan mga nagtik sa kuya, kasubago, ang importante ngayon, dapat ngayon, mag-implement kita sa takita bagat, kung kita, ang nasyon barangyohon, paminsan mga tugang mauranon, paminsan tabi, mga tugang, paminsan tabi, nga po kayan, mainiton, no? Kaya kung oras kang tag-uran, nagkakaigwa kita kay problema, may kinaraman mga tugang sa problema sa traffic. I mean, sa
pagbuhos nin mga construction projects. Sa ibang lugar mananggad, may mga hardeners na pampatagas nin semento. Madali na magtagas mga tugang ang kuan. Ano yan? Ang satuya tabi na ano yan? Na construction. Kaya sana po mapagkaray tabi yan mga tugang sa mas lalong madaling panahon. Okay, good. Salamato na maray ha. We'll acknowledge ta mga tugang ang satuya tabi na kuan. Ano yan? Ang satuya tabi na mga kababayan, ato yung mga construction personnel na nag-asikaso po kan. Salamato na maray tabi. Okay? Sige. Mapaaram na ako. Adi, tama na ako na 2 minutes na lang, alas 9 na. Mga tugang mamahaw na ako. Diba? Pamahawang ko na muna ta. Gari, oras na magpamahaw. Pero magayo, sa totoo lang, naging natod na ako na ngayon ang pagmatapag aga dit sa nang malight snacks. Pag mga alas 9, mga tugang medyo light lang na breakfast. Pagod to, saka ako minakaon kida kulunonon. Hapo, pagbanggi, light dinner na lang. Napalisya ko, nagsadit-sadit sa tulako. Nagsadit-sadit sa tulako. Arog pala. Pero dapat po yan napiga po na intermittent food intake. Dapat ayusin mo kimarito. May nadidismayo po kaya na lingaw mo, ikapalan mga tugang, ano yan? Ikapalan mga tugang, ano ini di ka nagkaon, pag basugon ka, nagmado ka man, natumba ka na sa nana. Nawala ka na ki-energy. Okay? Alright. O sige, alas 9 na. Mga tugang, mabalik po ako alas 10. Alas 10 ba ako? At 10:30. Mabalik po akong alas 10:30, mga tugang sa programa Kandar, Kape, asin Baretang Agraryo. Ma-escape muna akong 30 minutos sa samuyang TLMC, Top Level Management Conference sa Tagaytay. Live ang programa ko. Hindi pa ako sa Tagaytay. Ang sa kuya tabing guest, yan po dyan sa studio kang DCGB. Si attorney, isa nga yung kasakuyang guest mamaya. Thank you tabi, Ate Shara, sa pinadrama sa ko ng mga detalya. Ang guest ko tod sa DAR, tabi, si attorney Rhea Grande. Yan, siya po ang Senior Agrarian Reform Program Officer. No? Kaya tod po, para masabutan nila ko ng trabaho kayan, mga tugang sa DAR, yan ang legal division nila, mga tugang, magdaragogan po kita 10:30 to 11 para po sa Kape, asin Baretang Agraryo. Salamat kan sa ng pagantabay. Kasabay ko digdi sa Tagaytay City, si EVP Glenn Barcelon, si Sugar Asukar, buda si Jason, at saka kasabay ko man digdi si Sir Nonoy Docsin, ang samuya pong Vice President for Engineering. Si Ma'am Brenda, dahil po naka-atenta siyempre, nasa yaw po siya duman sa iyang pamilya, kasabay po ang wake ni Sir George Bayona. Tabi, kaya kami digdi ang representasyon kang PBN, nagrepresentar kang PBN sa Top Level Management Conference. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, live from Tagaytay City. Salamat po kasi ng pagkantabay. Goodbye, mabuhay. Anhapot, kaiba.